Belaikeno wana jangnai mangpli kasoi phaika Tiprasa TV ni mangpli o Forest Leno tongoi tongnai 80-85 nukhung ni wanji bosong ni borok Forester ni pilar kajak no subai laikha pilar no lathi laikha noroksin mangplio noi mangkhna tabuk Indian government ni phasing tuibo CAA bill lagu khlaijagui tongo tei notice ni bisingo puila Tripura hasteo no lagu khlaijaknai chalu khlaijaknai hinui saklai mani power de phunukka CAA chalu ungmani power de phunuk belaikeno wana jangnai mangpli tei kwbang kuk borok singu mo pani sagoni forest land amo general da ADC daklai kwbang kuk forest land no titi ADC ni andaro eba ADC area klayo tei mo pani sagoni bolongbo ADC area ono klayo phiaba tabuk sujorati haste hapang chup forest department nilar kok thaisa saya borongno rohnaida rohya 10 din romoi thaka tabuk sujorati rohor jagya illegal babe habai tonghaimani thanai koyak mas sikang montang beliwo pata tongoi fano montang belini thaini pata tongoi fano forester rok illegal hini samani tongo phiaba mo on the spot boni thai krei phiaba borok no narigi tongo tabuk sujorati belaikano wansuk janai mangpli o bolongo je wansarok phai tongphanya borok sobor Kanchanpur ni phayu hinai 2000 eba 2000 no borok no Kanchanpur ni rikhlayu hinchau phiaba 24 bosor tamo khai tong borok bo jaga tong sungmung pangni takutai buhuksong belaikano wanama sincha mangpli Kanchanpur bo thaini rikhlai ho sabo rikhlai tei tabuk Tripura hasteo CAA lagu ungnan thangi tongo eba chalu ungnani thangi tongo mo 10 TT ADC area o tongoi tongo tei baksa neta baksa borok sawi tongo TT ADC o CAA implement ingya eba lagu ingya hinai phiaba tamo guarantee tong TT ADC o salcha CAA lagu ingya ingnani TT ADC area ni kariwi hona ja 10 no CAA lagu ingya khai haste hapang CAA bill lagu khlaya sikang hani busa Tripura sarong no tamori nai Tripura sarong ni tamo safety tong tamo guarantee tong jodi Tripura haste ni TT ADC area o CAA lagu ingyankai Tripura sarok ni dukho biriman eba satok pitok khalai jaglak tamo guarantee tong tamni bagai tabuk minister MLA MDC EM rok joto leader sinjaknai rok sring sungmung hasteni lukrongni sungmung tamni bagai sring tamo kok thaisa saya kaham hamya tangai saya tamo guarantee tong jodi TT ADC area o CAB eba CAA bill lagu ungmani yaglo Tripura sarok satok pitok khlaijaglak hinai guarantee de tong CAA lagu ungkha matrom no Tripura sarok paikha khapangni takutai buhuksong Tripura sa paikha CAA lagu ungkha Tripura sa paikha next generation rok ni bagai sing je fight khai tongma joto bekar ongthamai khapangni takutai buhuksong wansuk jangnai kokthuma tabuk Tripura sarok choba khlainai da sungmung Tripura sarok choba khlainai da na neta minister rok ni kok khnai tongnai sring asugui nasigi tongnai CAA Tripura hasteo lagu eba chalu ingya sigangse busuk kai kosto khaima tong khapangni takutai buhuksong bujago justice maya butharjago justice maya romphrejago justice maya jodi lagu ngai thangkai tamongnai wansukdi khapangni takutai buhuksong wansukdi jora tongsani khainarikna nangnai khapangni takutai buhuksong jora tabukbo tongkho tabukbo choba khlailai mangkho phiaba tabuk ano kwbangma borok no sanai hamya hinai phia tabuk norong sari khapangni takutai buhuksong norok nong busuk busano tongthotok khlai tonnani musungkhai tabuk choba khlaina nangsinai tabuk sring tongkhai future generations rok ni bagai belaikeno hamya Tripura sa paikha Tripura sarok tongbo buni tola orai poroi ingui thangnai bujakbo justice manglak butharjakbo justice manglak romphrejakbo justice manglak khapangni takutai buhuksong wansuk jangnai koktuma